queridos andaluces, queridos españoles, queridos hermanos de las naciones de Hispanoamérica, ¡feliz Día de la Hispanidad! ¡Feliz Día de la Fiesta Nacional de España! La historia de las grandes naciones, cada una de sus palabras, cada uno de sus renglones, cada una de sus páginas, ha sido escrita con el sudor y con la sangre de los valientes. La historia de España, esa gloriosa historia de siglos de sacrificio, de siglos de lealtad, hoy escribe una página más en su historia. Pero hay algunos que quieren arrancar las páginas de nuestra historia. No les gusta y arrancan trozos de esas páginas, aquellas partes de la historia que tal vez les señalan con el dedo y les recuerdan quiénes son sus antepasados, o a qué partido pertenecen, o qué crímenes están apoyando. Esa historia, bien o mal, es la historia de España. Y no aceptamos quienes quieren arrancar un trozo de la historia de España, o lo que es aún peor, tacharla y reescribirla de nuevo. La historia de España, nosotros, los de Vox, como la inmensa mayoría de los españoles, la asumimos con orgullo, con lo bueno y con lo malo, pero no pretendemos que los demás hagan de la historia su propia historia. En estos momentos, la historia nos ha dado una oportunidad a los que hoy pisamos el territorio nacional para demostrar si somos dignos herederos de la misma. El pueblo español, como tantas veces en su historia, a veces abandonado por sus reyes, a veces abandonado por sus gobernantes, sale a la calle, pisa la calle y grita, como gritamos aquí, junto al río Guadalquivir: ¡viva la Guardia Civil! ¡Viva la Virgen del Pilar! ¡Viva Hispanoamérica! ¡Viva Su Majestad el Rey! ¡Y viva España!